Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, hadirin ahli pengawasan rahimani wa rahimakumullah. Dina kesempatan pengawasan anu ayeuna adalah ngalajengkeun kitab Shahih Fiqhus Sunnah karya Syekh Abu Malik rahimahullahu taala, anu mana dina hansa Kitabul Janazah, masih dina Kitabul Janazah membahas tentang penyelenggaraan jenazah, anu mana poin pembahasan dina kesempatan ayeuna adalah as-salatu ala qatilin nafsihi, mengenai as-salatu ala qatilin nafsihi, mensolatkan orang yang bunuh diri. Nah, mengenai mensolatkan orang yang bunuh diri, lil ulama bidzalika salah satu aqwal para ulama mengenai mensolatkan orang yang mati karena bunuh diri terbagi kepada 3 pendapat. Al-qaulul awal, pendapat pertama, la yusolli alaihi, tidak disolatkan orang yang mati karena bunuh diri. Wa huwa madhabu Umar bin Abdul Aziz wal Auza'i, ini adalah pendapat Umar bin Abdul Aziz dan Imam Al-Auza'i. Kedua, al-qaulusani, pendapat kedua, yusalli alaihi wa bihi qala al-Hasan wa Nakhai wa Qatadah wa Malik wa Abu Hanifah wa Syafi'i wa jamaahirul ulama. Sur pendapat kedua adalah disolatkan, tetap disolatkan orang yang mati karena bunuh diri, wajib disolatkan. Pendapat Al-Hasan, An-Nakhai, Qatadah, Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Asy-Syafi'i, dan mayoritas para ulama. Al-qaulu salis, pendapat katilu, an yajtani ba ahlul fadli wassalah dis-sholati alaihi wa huwa marwiyun Malik wa ghairi. Sur pendapat katilu bahwa ahlul fadli wassalah, orang-orang yang utama dan orang-orang baik, yakni para tokoh gitu, tidak ikut mensolatkan. Saur diriwayatkan ini dari Imam Malik dan yang lainnya gitu. Tata janten aya 3 pendapat mengenai mensolatkan orang yang mati karena bunuh diri. Pendapat pertama tidak disolatkan, pendapat kedua tetap disolatkan, dan ini adalah pendapat mayoritas para ulama. Pendapat katilu hanya disolatkan oleh umumnya kaum muslimin, oleh amatul muslimin. Adapun para tokoh, orang-orang yang menjadi a'immatuddin alladzina yuqtada bihim, adapun orang-orang yang menjadi pemimpin dalam agama yang suka diikuti, maka itu tidak mensolatkan, hanya disolatkan oleh umumnya kaum muslimin. Selanjutnya mengenai urayanana, pertama bahwa pendapat Umar bin Abdul Aziz sareng Imam Auza'i, adapun hujah mereka bahwa orang yang mati karena bunuh diri tidak disolatkan karena hadis Jabir bin Samurah. Hadis Jabir bin Samurah nyarios, utian Nabi sallallahu alaihi wasallam birajulin qutila nafsihi bi musyaqasin falam yusalli alaihi, bahwa Nabi SAW didatangkan seseorang yang mati bunuh diri karena tertumbak. Saur Jabir bin Samurah, Nabi SAW disumpingan seorang jenazah, disumpingkan jenazah anu mati karena bunuh diri, menombak kutumak itu, bunuh dirina kutumak, falam yusalli alaihi, maka Nabi SAW tidak mensolatkan. Tata anu janten pegangan, anu janten dalilna gitu.
pendapat Umar bin Abdul Aziz sareng Imam Auza'i, seseorang anu mati bunuh diri karena bunuh diri merupakan suatu dosa besar gitu. Bunuh diri adalah merupakan suatu dosa besar dan dihukumi murtad, keluar daripada Islam karena tidak beriman kepada rukun iman nomor 6, yaitu beriman kepada takdir gitu. Beriman karena takdir khairihi wa syarrihi minallah, yang baik dan buruk itu bersumping di Allah gitu. Sehingga karena putus asa dan tidak beriman kepada takdir sehingga melakukan tindakan bunuh diri gitu. Tapi sebab bunuh diri adalah dosa yang sangat besar dan dihukumi murtad, sehingga para ulama berbeda pendapat apakah orang yang mati bunuh diri wajib disolatkan. Pendapat pertama yaitu pendapat Umar bin Abdul Aziz serta Imam Auza'i menyatakan bahwa orang yang mati bunuh diri tidak disolatkan gitu. Ia berdasarkan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam anu diriwayatkan dina riwayat Imam Muslim kalawan 100 hadis sahih nomor 978. Seseorang disumpingkeun jenazah anu mati karena menumpak nomak diri sorangan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam teu ngiring nyolatkeun gitu. Salajengna pendapat kedua yakni ieu pendapat jumhurul ulama, mayoritas para ulama di antawisna Al Hasan An-Nakhai, Imam Qatadah, termasuk Imam Malik, Imam Abu Hanifah, sareng Imam Asy-Syafi'i berpendapat yusolli alaihi, orang yang mati karena bunuh diri tetap disolatkan gitu. Tetap disolatkan. Adapun aranjeuna ngajawab mengenai hadis sahih riwayat Muslim nu tadi gitu nya. Aranjeuna ngajawab eta mah bi anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yusolli alaihi bi nafsihi jajran linnasi an misli fi'lihi. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi henteu nyolatan ka seseorang jenazah anu mati bunuh diri ku jalan nubleskeun tumak ka sorangan ka manehanana, ta eta mah Nabi sallallahu alaihi wasallam henteu nyolatan sate eta mah jazron linnasi an misli fi'lihi, karena memberikan pelajaran ka jalema-jalema ngalarang bisi nurutan ngalakukeun seperti kitu bunuh diri gitu. Wasallat alaihi sahabah, sedangkan tetep kan para sahabat menyolatan tadi oge anu henteu teh Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadis riwayat Muslim tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam teu ngiring nyolatan, adapun ari sahabat mah tetep nyolatan. Ta eta sebagai walaran di jamaahiril ulama, di mayoritas para ulama mengenai orang yang mati bunuh diri tetap disolatkan. Ieu mah cenah wahada kama tarokan Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salat ala as-salatu fi awalil amri alaman alaihi dain gitu. Ieu mah sami sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam teu ngiring nyolatan ka seseorang anu meninggal dunia kalawan mahna boga hutang bari henteu miliki harta keur mayarna. Eta oge kan tetep itu eta mah sebagai dalam rangka ngawarah kaum muslimin ya sami jazron lahum anit tasahul fil istidana. Ieu ngalarang supaya ulah gagampangan dina berhutang. Wa an ihmali wafaihi, oge memberikan pelajaran supaya ulah ngabae-bae nanggungkeun dina mayar hutang kitu sateh. Wa amara sahabat bisolati alaihi. Bari Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap miwarang para sahabat bikin nyolatkeun ka ahlu dayan kan. Tetap disolatkeun ku para sahabat. Dina sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu ala sahibikum. Salatkeun ku aranjeun balad-balad aranjeun gitu. Eta kaul anu kadua. Adapun kaul katilu yakni pendapat diriwayatkeun ti Imam Malik sareng anu sanesna gitu bahwa orang yang mati karena bunuh diri disolatkan hanya oleh masyarakat pada umumnya. Adapun ahlul fadli wassalah, para tokoh-tokoh terutama tokoh keagamaan yang diikuti maka tidak ikut mensolatkan. Itu teh iktidaan bin Nabi sallallahu alaihi wasallam karena mengikuti contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu. Tadi dia dijelaskan wa ilaihi janaha Ibnu Taimiyah haitsu qala, pernyataan Imam Ibnu Taimiyah fayajuju li umumin nas an yusallu alaihi
maka boleh umumnya manusia untuk mensolatkan orang yang mati karena bunuh diri. Wa amma a'immatuddin alladzina yuqtada bihim, adapun para pemimpin-pemimpin keagamaan yang menjadi anutan gitu. Fa idza taraku salat alaihi jazran li ghairihi iktidaan bin nabi sallallahu alaihi wasallam fa hada haqqun. Adapun para tokoh-tokoh, para pemimpin keagamaan tidak ikut mensolatkan eta dalam rangka jazron, dalam rangka melarang manusia ulah nuturkeun cara seperti gitu, yakni melakukan tindakan bunuh diri gitu. Karena gitu oge nuturkeun contoh di Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ikut mensolatkan gitu. Adapun pendapat anu kedua tadi bahwa tetap yang mati bunuh diri disolatkan diperkuat oleh pernyataan Al-Qadhi. Qala Al-Qadhi, berkata Al-Qadhi, yakni Al-Qadhi Iyad berkata, madhabul ulama kafatus salat ala kulli muslimin wa mahdudin wa marjumin wa qatilin nafsihi wa waladiz zina. Ia diambil tina undur An-Nawawi Syarh Muslim. Lihatlah Syarah Muslim kagungan Imam An-Nawawi. Berkata Al-Qadhi bahwa madhabul ulama, pendapat para ulama, cukup as-salat ala kulli muslimin, tetap mensolatkan jenazah setiap kaum muslimin, baik itu wa mahdudin, kaum muslimin yang dihad, kaum muslimin yang dihukum mati, misalnya mahdudin, kaum muslimin yang dihukum mati karena melakukan kesalahan besar sehingga dihukum mati, tetap disolatkan. Wa marjumin, termasuk kaum muslimin yang mati karena dirajam, menjalani hukuman rajam karena jinah muson, tetap kan disolatkan. Wa qatilin nafsi, termasuk orang anu melakukan bunuh diri, tetap disolatkan. Saur Al-Qadhi dina Syarah Muslim kagungan Imam An-Nawawi. Wa waladiz zina, dan waladuz zina, anak hasil zina kemudian meninggal dunia, tetap disolatkan. Itu pernyataan Al-Qadhi anu memperkuat karena pendapat kedua. Adapun Nabi SAW tidak ikut mensolatkan, sekali lagi itu dalam rangka ngawarah, memberikan, melarang supaya hal seperti itu, yakni jalan bunuh diri, bukan merupakan hal yang baik, bahkan termasuk di antara dosa besar. Termasuk karena bentuk kekufuran, yakni tidak beriman terhadap rukun iman nomor kagenep, yakni beriman terhadap qada qadar gitu. Wala tayasu min rauhillah gitu. Wala yayasu min rauhillah lal qaumul kafirun gitu. Ulah rek putus asa tina rahmat Allah, sabab tara putus asa tina rahmat Allah ilal qaumul kafirun, kecuali kaum yang kafir gitu. Eta tilu pendapat mengenai orang yang mati secara bunuh diri. Adapun mayoritas para ulama tetap mensolatkannya. Soknajan anu paling moderat adalah memang tokoh-tokoh tidak ikut mensolatkan dalam rangka memberikan pangwarah gitu. Pangwarah supaya kaum muslimin tidak mengikuti jalan yang salah seperti itu, yakni melakukan tindakan bunuh diri. Salajengna hal yusalli ala syahidil mu'arrakah. Salajengna, judul salajengna mengenai orang yang gugur di medan tempur. Apakah disolatkan para syuhada, orang yang mati di medan tempur karena berperang dengan orang-orang kafir gitu. Para syuhada, orang yang mati syahid di dia di Naharukasan, mati syahid karena terbunuh di medan tempur melawan orang-orang kafir yang memerangi. Ia oke mengenai syuhada, anggar para ulama terbagi karena tilu pendapat. Ikhtalafal ulama fi dzalik ala salasati aqwal. Pendapat pertama bahwa annahu la yusalli alaihi, orang yang gugur di medan tempur sebagai syahid karena bertempur dengan orang kafir, la yusalli alaihi, tidak disolatkan, termasuk tidak dimandikan, tidak dikafani, tapi memakai pakaian anu dipakai kumanehana termasuk jeung darahna, kan langsung dikubur sebagai saksi di yaumul kiamah. Eta pendapat pertama, orang yang syahid, orang yang mati di medan tempur cukup dikuburkan saja, tidak disolatkan, tidak dimandikan, termasuk tidak diberi kafan yang khusus. Anu jadi kain kafana pakaian anu dipakai ku anjeunna gitu. Wa huwa madhabu Malik wa Syafi'i wa Ishaq wa ihda riwayat an Ahmad.
Ini adalah pendapat Imam Malik, pendapat Imam Asy-Syafi'i, pendapat Ishaq, satu riwayat daripada Imam Ahmad. Adapun dalil-dalilnya aya sabaraha hadis. Pertama hadis Jabir fi qatla Uhudin marfu'an. Dina hadis riwayat sahabat Jabir mengenai para syuhada Uhud yang mati dina perang yang gugur pada perang Uhud gitu. Kalawan 100 hadis marfu nyarios Jabir wa umiro bidafnihim, maka diperintahkan oleh Nabi SAW para syuhada Uhud bidafnihim untuk dikuburkan gitu. Fi dimaihim, dalam darah-darah mereka gitu. Walam yugsalu walam yusallu alaihim walam yusalli alaihim walam yugsalu oke teu dimandikeun walam yusalli alaihim, dan tidak disolatkan. Eta riwayat sahabat Jabir mengenai para syuhada Uhud. Hanya Nabi SAW memerintahkan untuk dimakamkan saja. Eta tertulis dina kitab Nailul Autar di antawisna. Kaduana hadis Anas syuhada Uhudin, katapi ti sahabat Anas bin Malik saestuna para syuhada Uhud lam yugsalu wadufinu bidimaihim, tidak dimandikan, wadufinu bidimaihim, dikuburkan dengan darah-darah mereka. Jadi adusan tapi langsung jeung darah-darahna dikuburkan. Walam yusalli alaihim, jeung teu disolatan. Goero Hamzatin, kecuali Sayyidina Hamzah gitu. Paman Nabi Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib eta mah diurus dina hartosan disolatan gitu. Sayyidina Hamzah, kecuali Sayyidina Hamzah saur Anas bin Malik gitu. Adapun anu sanes nama bahwa dikubur dengan darah-darah mereka dan tanpa disolatkan. Dalil katilu hadis Abu Barzah fi maktal Julaibib wa fihi qala. Hadis riwayat Abu Barzah mengenai Julaibib gitu. Seseorang yang mati syahid namanya Julaibib wa fihi qala, nyarios Abu Barzah fabada'ahu ala sa'idaihi, maka Julaibib disimpan dina luhureun dua panangan Nabi. Laisa lahu sarirun ila sa'idain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumargi henteu aya amparan selain kedua tangan yang mulia, kedua tangan Nabi sallallahu. Tadi ditanggeui ku Nabi sallallahu, qala sareng nyarios Abu Barzah fahafiru lahu wa wada'u fi qabrihi walam yuzkar ghuslan. Kemudian digalikan kuburannya untuk Julaibib wa wada'u fi qabrihi, kemudian Nabi SAW disimpan di kuburan walam yuzkar ghuslan, dan tidak disebutkan bahwa Julaibib dimandikan apalagi disolatkan. Eta di antawisna tilu hadis anu dipegang ku mazhab Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ishaq, satu riwayat di Imam Ahmad bahwa orang-orang yang gugur di medan tempur karena melawan orang-orang kafir dihukumi syahid dan tidak disolatkan, dimandikan, cukup dikuburkan dengan darah-darah mereka sebagai saksi di yaumul qiyamah gitu. Adapun pendapat kedua, annahu tajibu salat ala syahid wa huwa madhab Abu Hanifah was-Sauri wa Ibnu Musayyab wal Hasan. Pendapat kedua, wajib disolatkeun gitu. Sok sanajan maut syahid wajib disolatkeun. Ini adalah pendapat Abu Hanifah. Saur Abu Hanifah sareng Imam As-Sauri, Sufyan As-Sauri, Ibnu Musayyab sareng Al-Hasan wa ilaihi dhahaba al-Atrah, oke, berpendapat Imam al-Atrah bahwa tetap orang yang mati syahid, orang yang gugur di medan tempur karena berperang melawan orang-orang kafir yang memerangi, tetap wajib disolatkan. Saur Abu Hanifah di antawisna. Arjena berdalil ku hadis Sadad binil Had anna rajulan minal a'rab ja'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina hadis Sadad binil Had saestuna aya seorang laki-laki di kalangan Arabi, di kalangan Arab pedalaman, sumping ka Nabi sallallahu fa amana bihi wattabahu, beriman ka Nabi sallallahu, tuluy nuturkeun ka Nabi sallallahu. Wa fil hadis sareng dina hadis sebatkeun falabisu qalilan eta seorang laki-laki di kalangan Arab pedalaman gitu, orang Arab kampung itu sumping ka Nabi sallallahu, menyatakan beriman ka Nabi sallallahu,
oge mengikuti ka Nabi sallallahu gitu. Dina hadis saterasna dicarioskeun bahwa falabisu qalilan calik sakedap ternyata si lalaki teh sabada menyatakan beriman. Summa nahadu kemudian bangkit fi qitalil adwi dalam rangka berperang melawan musuh-musuh Islam, melawan orang-orang kafir. Fa'ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhmalu qad asabahu sahmun. Tuluy didatangkeun anak pek sabada berangkat ke medan perang sumping teh digotong yuhmalu dipanggul qad asabahu sahmun. Parantos syahid terbunuh oleh musuh karena tertusuk oleh tombak gitu. Tertusuk oleh senjata musuh ka pojos tombak haitsu asyara sakira-kira diisarahan faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa apakah ini yang tadi gitu. Nah anjeunna ieu teh nu tadi teh gitu. Qalu nyarios para sahabat na'am laras Rasulullah qala maka ngadawuh Rasulullah sallam sadaqallah fasadaqahu sadaqallah maha benar Allah fasadaqahu oge ngabenerkeun maha benar Allah oge telah membenarkan orang tersebut ke Allah Subhanahu wa taala. Summa kafanahu Nabi sallallahu bijubatin Nabi sallallahu kemudian Nabi sallallahu diberikan kain kafan dengan jubah Nabi sallallahu dikafani dengan jubah Nabi sallallahu padahal anjeunna si rajul tadi seorang laki-laki di kalangan Arabi disebutkeun namina gugur di medan tempur tertombak oleh musuh gitu. Tapi ku Nabi sallallahu diberikan di kain kafani summa qadamahu tuluy dikapayunkeun pasalla alaihi telah disolatan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakana fi madhahara manang salatihi sareng terbukti di antabis doa dina salat Nabi sallallahu alaihi wasallam bacakeun doa ieu Allahumma hada abduka kharaja muhajiran fi sabilika faqatila syahidan ana syahidun ala dzalik sahih akhrajahu Nasa'i. Hadis sahih di antabisna diriwayatkeun ku Imam An-Nasa'i. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dina salatna mensolatkan seseorang yang mati syahid tersebut, Allahumma hada abduk ya Allah ini adalah hambamu kharaja muhajiran fisabilik parantos keluar di bumi ini muhajiran fisabilika karena berhijrah di jalan anjeun fakutilah syahidan maka terbunuh ieu si rajul syahidan kalawan syahid statusna mati syahid ana syahidun ala dzalik maka sim abdi saur Nabi syahidun ala dalik sebagai saksi atas semua itu gitu ya. Eta di antawis anu janten dalil sehingga pendapat kedua yakni Abu Hanifah orang yang mati syahid tetap wajib disolatkan di antawis dalilna nambah gitu. Selanjutnya hadis Uqbah bin Amir anak Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla ala qatla Uhudin ba'da samaniya sinin. Kayak ayakannya di antawisna hadis Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir ngariwayatkeun saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla ala qatla Uhudin nyolatkeun ka para syuhada Uhud ba'da samaniya sinin setelah 8 hari parantos 8 dinten dikuburkeun kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mensolatkan alal mayit kal muada lil ahya wal amwat sabada samania sinin sholat tahu sabada 8 hari dikuburkan kemudian Nabi mensolatkan terhadap syuhada Uhud anu mana dina sholatna kal muada lil ahya wal amwat seperti perpisahan orang yang hidup dengan orang yang mati gitu. Walahum jumlatun ukhra la tasibu asanidaha min intiqadin gitu. Sareng seueur keneh itu dalilna mengenai mensolatkan jenazah orang yang mati syahid gitu. Eta dua pendapat gitu nya. Namanya dua pendapat. Pendapat pertama tidak usah disolatkan di antaranya pendapat Imam Asy-Syafi'i. Pendapat kedua adalah wajib disolatkan yakni pendapat Abu Hanifah. Adapun pendapat katilu menggabungkan di antara dua pendapat oke hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dalam satu kondisi jelas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mensolatkannya orang yang mati syahid bahkan dikuburkan dengan darah-darahnya dengan pakaian yang dipakainya bahkan sebagai saksi nanti di hari kiamat akan mengeluarkan aroma wangi meminyak kasturi darah para syuhada gitu.
Adapun pendapat kedua di antaranya pendapat Abu Hanifah wajib disolatkan. Tah mata pendapat katilu mah dijamu digabungkeun di antara dua pendapat, yakni wahwa al adhar walladzi tamilu ilaihi nafsu wahwa anahu yajuzu al fi'lu wa tarku. Boleh disolatkan, boleh tidak gitu. Orang yang mati syahid karena bertempur melawan orang-orang kafir gitu, boleh disolatkan dan boleh tidak disolatkan. Fa in shalla ala qatil mu'arakah fahasan. Saur pendapat katilumah, maka lamun disolatkan orang yang mati syahid itu fahasan, maka itu bagus. Wa in lam yusalli alaihi fahasan. Untuk disolatkan oke, maka itu adalah bagus. Tergantung situasi dan kondisi. Karena darurat, karena ribu dan lain sebagainya, langsung dikuburkan dengan darahnya tanpa dimandikan. Karena suasana anu nyalse, maka disolatkan. Tasawuf pendapat katilumah dua anaknya boleh yajuz al-filu watarku wahada rawa Ibnu Hazmin. Ini adalah pendapat Ibnu Hazm. Saur Ibnu Hazm seperti itu, boleh disolatkan dan boleh tidak. Dua-duanya adalah bagus gitu. Wahwa ihda riwayat an Ahmad wastasawbihi Ibnu Qayyim. Dan ini adalah salah satu riwayat dari Imam Ahmad yang diwasiatkan oleh Imam Ibnu Qayyim gitu. Salah satu riwayat Imam Ahmad seperti itu, bahwa orang yang mati syahid boleh disolatkan, boleh tidak. Dua-duanya adalah bagus gitu. Wa fihil amal bijamin nusus as-sabitah, dan ini adalah mengamalkan seluruh nas-nas anu parantos, nas-nas adi parantos dipayun gitu. Sebuah faidah, wa masyahidu gairul mu'arakah, adapun yang mati syahid selain daripada gugur di medan tempur, yakni syahid dunia, misalnya karena mati teraniaya, maut nanti kuyung, maut nakaduruk, karena itu syahid dengan syahid dunia gitu. Ta eta mah fa innahu yusalu wa yusalli alaihi kasairil mauta. Eta mah dimandikan, disolatkan dan lain sebagainya kasairil mauta, seperti anu maut-maut anu biasana. Wallahu taala alam. Adapun ayat pengecualian sotenan orang yang syahid dalam artian syahid dunia akhirat, yakni seseorang anu bertempur melawan musuh-musuh Islam, melawan orang-orang kafir, kemudian gugur sebagai syuhada. Eta mah aya tilu pendapat gitu. Anu pada intina sadayana oge adalah hasan, sadayana oge adalah baik, sepertos komentar Ibnu Hazmin. Lantas oge disesuaikan sareng situasi kondisi. Salajengna as-salatu alal ghaib, mengenai salat ghaib gitu nya. Katiluna as-salatu alal ghaib, mengenai salat ghaib. Lil ulama fidzalika salah satu aqwal para ulama ngeunaan mensolatkan gaib aya tilu pendapat, hartosna henteu ittifaq gitu nya. Henteu sepakat kumargi seueur pendapat di kalangan para ulama gitu nya. Al awal annahu tajuzu salat alal ghaib wa huwa madhhabus Syafi'i wa Ahmad fi ihda riwayataini anhu gitu nya. Pertama, boleh mensolatkan alal ghaib terhadap orang yang terhadap mayit gaib gitu nya. Sok disebut salat gaib, hartosna mayitna teu hadir gitu. Hartosna gaib teh lawan hadir gitu. Ari gaib mayitna teu aya gitu nya. Di lembur batur gitu, lamun hadir mah mayitna aya. Salah pendapat pertama, tajuju salatu alal gaib, boleh salat gaib wa huwa madhhabus Syafi'i wa Ahmad fi riwayataini anhu. Dan ini adalah madhab Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad, dan salah satu dua riwayat di anjeunna. Atasna saur pendapat Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Ahmad, tajuju salatu alal ghaib, boleh mensolatkan mayit yang gaib. Wa umdatuhum fi hadzal bab, adapun yang jadi pokok dalam bab ini, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam na'alin nasi an-najasi. Anu janten dalil nanti adalah mengenai Raja Najasi gitu. Raja Najasi anu mana Najasi teh negara Abyssinia gitu. Raja nanti masuk Islam, sementara rakyatna sararea adalah Nasrani non muslim.
eta Raja Najasyi dikabarkeun karena Nabi SAW meninggal dunia. Kemudian Nabi SAW mengumumkan kepada para sahabat untuk mensolatkan goib Raja Najasyi. Eta dalilna gitu nya. Sakali-kali nah harita Nabi SAW mensolatkan goib Raja Najasyi. Anu dipegang madhab Asy-Syafi'i Imam Ahmad dalam salah satu di antawis dua riwayat, sehingga dihukumi tajuju as-salat alal goib, boleh mensolatkan mayit goib. Dalilna adalah mengenai kematian Raja Najasyi gitu. Raja Najasyi teh anu nyolatkeun di lemurna sab di lingkungan orang-orang Nasrani non muslim. Anan Nabi sallam na'a alin nasi an najasi fil yaum allati mata fihi. Saestuna Nabi sallam ngumumkeun ka jalema-jalema mengenai kematian Raja Najasyi anu masuk Islam. Fil yaumi dalam satu hari allati mata fihi anu Raja Najasyi wafat pada hari tersebut. Fa kharaja bihim ilal musalla. Kemudian Nabi sallam keluar ti bumina ka lapangan gitu. Wa kabaro arba'at takbiratin, kemudian Nabi SAW bertakbir 4 kali takbir. Eta nu janten dalilna hadis sahih akhrajahu Muslim, diriwayatkeun ku Imam Muslim gitu. Asani kadua annahu la yajuz as-salatu alal ghaib. Saur pendapat kedua la yajuz as-salatu ghaib, tidak boleh mensolatkan mayit yang gaib. Ya saur saha madhabu Malik wa Abu Hanifah. Ini adalah pendapat Imam Malik sareng pendapat Abu Hanifah. Saur aranjeuna tidak boleh mensolatkan mayit gaib. Wa anas salatan Nabi sallam ala Najasyi khasatan la ta'mimu. Dan adapun mengenai Nabi sallam mensolatkan Raja Najasyi khasatan itu khusus, la ta'mimu dan tidak bersifat umum. Khusus alasanna karena Raja Najasyi tidak ada mensolat, teu aya anu nyolatkeun di lemurna gitu nya. Teu aya anu nyolatkeun di negara, nah can aya Islam namanya nyalira anjeunna. Tah khusus eta mah saur madhab Imam Malik sareng Abu Hanifah la yajuz, tidak boleh. Adapun peristiwa Nabi SAW mensolatkan Raja Najasyi itu bersifat khusus dan tidak bersifat umum gitu. Asalis pendapat katilu wa fihi tafsil. Pendapat katilu mah dirinci gitu nya. Ya mah pendapat anu katilu mah dirinci. Dirinci kumaha anahu tajud as-salat alal ghaib. Teu mutlak-mutlakan teu meunang. Saur pendapat katilu mah tajud as-salat alal ghaib, meunang salat gaib, nyolatkeun mayit anu gaib alati mata fi ardin lam yusalli alaihi fiha ahadun. Boleh mensolatkan mayit gaib lamun memang manehan di lemurna teu aya nu nyolatkeun karena lingkungan non muslim, seperti dalilna seperti Raja Najasyi saur pendapat katilu gitu. Boleh angkungan padahna lamun seseorang meninggal dunia di lingkunganna kusabab lingkungan non muslim teu aya nu nyolatkeun, teu beda sapertos kejadian Raja Najasyi, maka boleh disolat gaibkan. Wa in shalla alaihi haisumata lam yusalli alaihi salatul ghaib li annal fardha qad saqata bi salatil muslimina alaihi. Salajengna wa in shalla alaihi lamun parantos aya nu nyolatkeun haisumata di tempat dia meninggal dunia lam yusalli alaihi salatul ghaib, maka tidak usah disolat gaibkan. Li annal fardha qad saqata bi salatil muslimina alaihim, karena kewajiban yakni kewajiban fardu kifayahna qad saqata bi salatil muslimina alaihim, fardu syukur dengan salatnya kaum muslimin. Wa huwa maslaku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah, dan ini adalah jalan yang ditempuh oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Wa ikhtarahul alamah Ibnu Utsaimin, sareng parantos dipilih ku al alamah Ibnu Utsaimin rahimahullah gitu ya. Eta pendapat anu katilu mah diantawisna anu ditempuh ku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sareng dipilih ku alamah Ibnu Utsaimin, bahwa boleh mensolatkan gaib dengan catatan orang yang meninggal dunia di lingkungan non muslim dan tidak ada yang mensolatkan, seperti kejadian Raja Najasyi. Salajengna wa hujjatuhum annahu lam yuhfad anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam
argumentasi aranjeunna pendapat katilu annahu lam yuhbat anan nabiyya sallallahu ala ghaibin illa ala najasi, karena teu aya riwayat anu sanes deui saestuna Nabi sallallahu ala ghaibin, Nabi sallallahu mensalatkan gaib illa ala najasi kecuali ka raja Najasi, li'annahu mata baina ummatin musyrikatin, karena saestuna raja Najasi maot di kalangan umat anu musyrik, laisu ahlu salatin anu mana di lingkungan kerajaan Abysinia eta kerajaan Najasi teh teu aya ahlu salat, teu aya tukang salat, walau kana minhum man amana, dan lamun teh aya di antara orang Abysinia tersebut anu geus beriman, misalna fala ya'rif an kaifiyatis salati syai'an, maka sama sekali aranjeunna moal apal kana tata cara mensalatkan mayit sedikit pun, eta alasanana gitu. Janten mengenai mensalatkan gaib aya tilu pendapat. Pendapat pertama diantaranya pendapat Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Malik bahwa annahu la yusalli alaihi, bahwa saur pendapat Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Malik mengenai salat gaib gitu, bahwa tajudul as-salatu alal gaib, bahwa tetap diperbolehkan mensalatkan mayit gaib. Adapun pendapat kedua adalah menyatakan annahu la yajuzu as-salatu alal gaib, tidak boleh mensalatkan salat gaib. Di antaranya pendapat Abu Hanifah gitu. Pendapat anu membolehkan adalah pendapat Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Ahmad gitu. Adapun pendapat Imam Malik sareng pendapat Abu Hanifah la yajuz as-salatu alal gaib, tidak boleh mensalatkan gaib. Adapun pendapat anu katilu mah dirinci gitu ya, teu mutlak-mutlakan tidak boleh, sapertos diuraykeun ku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sareng dipilih ku Ibnu Utsaimin, dibolehkan mensalatkan gaib lamun kajadianna seperti menyerupai kejadian Raja Najasi gitu ya, yang mati di lingkungan orang-orang non muslim karena tidak ada yang mensalatkan, sehingga Nabi SAW mensalatkan Raja Najasi tersebut. Hujah aranjeunna dikarenakan tidak ada riwayat lain Nabi SAW pernah mensalatkan gaib kecuali dengan kematian Raja Najasi tersebut gitu ya. Salajengna la yajuz as-salatu alal kafir, tidak boleh mensalatkan orang kafir gitu. Teu meunang hukumna nyolatkeun mayit kafir gitu. Dalilna adalah dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulih. Yaitu adalah surat At-Taubah ayat 84. Surah Allah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, dan janganlah kamu wahai Muhammad surah Allah mensalatkan seorang pun di antara orang kafir yang mati abadan selamanya, wala taqum ala qabri, dan janganlah kamu berdiri di atas kuburan orang-orang kafir mensalatkan innahum kafaru billahi wa rasulih, karena sesungguhnya orang-orang kafir kafaru billahi wa rasulih, telah kufur kepada Allah dan Rasulnya. Salajengna dauhan Allah Subhanahu wa taala di surat At-Taubah ayat 113, maka nalin nabi walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba mim ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Tidak pantas bagi seorang nabi dan orang-orang yang beriman make mengistighfarankeun orang musyrik gitu ya. Mengistighfarankeun orang musyrik, makanya dina doa jenazah aya memohon ampun kan, Allahumma gfir lahum, aya mengistighfarankeun mayit, teu pantas pikeun seorang nabi jeung orang mukmin mengistighfarankeun orang musyrik walau kan uli qurba, sok sanajan bukti orang musyrik tersebut adalah karib kerabat, mimba di mata bayana lahum anahum ashabul jahim, setelah jelas bahwa mereka itu sebagai penghuni neraka jahim. Wa makana istighfaru Ibrahim li abihi, dan tidaklah terbukti istighfar Nabi Ibrahim li abihi kepada ayahnya yaitu Azar, karena
ayahnya Nabi Ibrahim sebagai seorang yang kafir gitu. Dan tidaklah terbukti istighfar Nabi Ibrahim kepada ayahnya illa amau'idatin wa'adaha iyah gitu. Kecuali hanya sebatas beberapa waktu saja. Falamma tabayyana ala lahu annahu aduwwun lillah tabara'a minhu. Setelah jelas bahwa saestuna ayahna Nabi Ibrahim aduwwun lillah sebagai musuh Allah tabara'a minhu, maka Nabi Ibrahim alaihissalam berlepas diri gitu. Bisa berhujah ku istighfar Nabi Ibrahim karamana kita dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga secara saklek ieu mah tidak boleh teu aya perbedaan pendapat gitu. Jadi kalangan para ulama ieu mah mengenai nyolatkeun mayit kafir mah teu meunang gitu. Adapun as-salatu ala atfalil musyrikin kumaha nyolatkeun balita orang-orang musyrik gitu, anak-anak orang musyrikin. Anak-anak orang-orang musyrikin, balita bawah 5 tahun barudak musyrikin meninggal dunia, tapi anak-anak orang musyrik ya ge sami teu meunang nyolatan atfalil musyrikin, teu meunang nyolatkeun barudak-barudak orang musyrik. Naon alasanna li'annahum hukima abaihim karena saestuna marana sahukum jeung bapak-bapakna, sahukum jeung kolotna kafir, anakna ge sarua dihukumi kafir gitu. Kecuali ilaman hakamna bi islamihi, kecuali lamun kurang dihukumi dengan keislamannya, misalnya an yusalima ahada abawaihi, karena salah satu di antara kedua orang tuanya masuk Islam gitu nya. Sehingga atfalna ge barudak-barudak leutikna ge dihukumi Islam sabab aya salah seorang orang tuana anu masuk Islam. Eta mah disalatkeun lamun meninggal dunia teh. Oh yamu ta'ayus bangun faridan min abawihi, atawa karena ditawan gitu. Ditawan tah balita kaum muslimin teh secara terpisah daripada kedua orang tuanya kemudian meninggal dunia, fa innahu yusalli alaihi, eta disalatkeun. Janten mengenai hukumna mensalatkan atfal gitu, barudak-barudak kaum musyrikin eta teh dihukumi sareng sahukum sareng orang tua. Nah, jadi teu meunang terkecuali lamun dihukumi mana sebagai muslim dengan contoh seperti karena keislaman salah seorang kedua orang tuanya, atau budak eta ditawan dipisahkeun jeung kedua orang tuana kemudian dia aya dina tawanan kaum muslimin kemudian meninggal dunia, eta mah disalatkeun, dihukumi sebagai anak-anak kaum muslimin karena geus ditawan. Rupina para wargi sadaya mungsa kebatur, mudah-mudahan aya manfaatna kirang kasun itu doa kafaratul majlis. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.